Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu doutór espesialista oftalmolojia doutór Manos, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Enkontru entre Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho doutór espesialista oftalmolojia doutór Manos, tersa-feira, loron 15 fulan Novembru, tinan 2022, atu hatene progresu servisu iha Timor-Leste. Doutór espesialista oftalmolojia doutór Manos hateten, durante servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares Timor-Leste atinje progresu di'ak tebes. Timor-Leste iha ona doutór espesialista matan na'in 14, no atualmente doutór espesialista matan iha ona ospitál referál sira iha kada munisípiu. Progresu iha, iha, progresu barak, progresu iha. Agora espesialista 14 uluk ida de'it, tinan sini dulu, betul, ida de'it. Agora ami bele apera ospitál referál ho bele apera. Ma espesialista matan iha. Ema labele, la presiza mai Dili. Bele apera, bele fali kazu komplikadu de'it presiza mai iha ne'e. So, ini progress, ini progress. Challenges also iha, problema also iha. Doutór espesialista ne'e servisu tinan ida ona iha Timor-Leste, no sei remata misaun iha tinan 2024. Maske remata misaun, nia promete kontinua suporta médiku espesialista timoroan sira hodi servisu ho di'ak. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.